على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مخوي قيكر الدخل شو جديد يلش. طبعا وين مخكت سبعة صوت تيب عشرة قيد سويت تيب هو برت بيا وي خلق депутатش болжба وي كلهم تشبواج болжба депутатش народного собрания алт царя СРВ элч уж берег депутатш тая этсага شرعي ويخ مخكو سويت تيبو царга شرعي بوليخ سا شاهدينها اتسحد ديالشو азияте депутат народного собрания Монголжуа депутаты охы шеребех садочки охы нахна арт да адды имамышкы да адды масвулч имамыгы туркыгы тамадагы ях шейюх багыш бош депутат шкеда нарты да хида ал советте по виклбя булба нах да нарты бахада адды шаны садочки дахкын задуацыги шереб бусул буржуа саква везерги ахкай кырылды. Wel, eerder bol, bol, was ik niet.